tap khai 500 taka bai mantu posu no nang posu no hinai nung hai borong na ang master hiya teacher hiya sar hiya nung posu nin sago mai chamani gyan kre wan chung nai di bokrogo nini tam saklai na bagari ang tini bongni bolokano ko kok sitara hamya bano go chaman bagai ang taisa nong no ko bogoi ang taisa nong ni buskang nong media bai ang nukjang na ni bagai kajang na bagai nong no ma chahoka tam bos hawo rang 50,000 sanmani pore sanai se angi se bo ani mo video bare khayu ni sawo ngaka ang to jodi no bini rang 50,000 nang hamjang na ja thingka hangkai bo po thomano sikla tongnani nono mani kaham pari nani rang puisa abospe toni nani ni sapul na angbo bai tong khamo asukang tongnai ja thingka hangkai bo tabu kanu tangai thatal kok thokai kok sawi obo haike bo sawi tong gabo na angbo no sungna hinai ang taisa ang nukjago media wo tam sel chaka bono bo hinotai thana wo chi pai phai bo tai ta hani mono sa bo ano thana pai phai pu to bo ano school ni no na hini kok saya ngai school ni no na hini kok saya ngai bo ano yang thana ni pai pai se bo ano school ni nori ho ngai nori ho ngang kai ang tai joto jagan thangai sai nei kya ayes ni ore bo thangka principal piu no ore bo thangka am robinder sa no ore bo thangka ngai ang pun ja sang mai ang kai ang tai tamo pai khainya ba ang abona ang bo ano jodi no bo ano chokogu se oba hai khaijago ngai bo tai ano ta se tatal kok sai tongo rang 50,000 sanai ma yang ngai bare khayu nei sawo ang bine rang 50,000 kuno rubi nang ya ang bine rang tak ba ang nang ya ang sudo ani school thime se ang aro ta se duty khainya ni sano ang 성야 hene sisa mani ang abono SMC ni committee no ori sikes no ang sing naina mo sungo ang tamo ni songya tamo ongui songya bo school of phari singoi na phema da tong ana ang nang tamo ngoi khesari songya hene dal kji thok kji ngai thok tong khai bo dal kji dal tong khai bo bol kji kun ka ang bahai kai songna to ba ang bol kji hingkai ang bol thumoi songoi jarigo tui sitara ang khogya boyok sawa no bani ti khogoi khani hone ang boyok khai ati boyogi ang tangai ang bani te khogoi khani na hino ani bo ang ai jo to busana nang hamjagoi ang boyong no ang kaham kai je ani mansak do te ang songgoi kaham kai songgoi chari ang niji sekang chawo ang niji sekang chamani pore se ang ayo ni chara yong na ang chayo bong abo jot to tatal o SMC committee je sikes bobin bihino damani bagai bo tabuk tatal kok saitongo bo bahai ki bin bihino dada khajaga o bihino o ayo ni master se ano je jaga hamya kok sai tungo bo joto khana bo ang bai first din hoite bo khana jak angke bono sekang saya yi sikes no sekang sawo ano oyo ni master onendo ano sikla tongna yogi sano ni chamani pore boyok jotto member no na haka member no na hawu chung school ma to chung meeting khaika member yong no bo khana yi ka modi kiting no tari sikes khana ka boyok apu saka mo hai bihi a master bat pane chung na ye ge chung ayes office thanai ni boyok daga so seri akonoi sel sori wi thangka ayes office thangpu da bai tan nai puju o tabu ungko chairman tongo chinayo ni member chairman tongo hingga tagmo yi sikes bo tongo bo niji tongo bo nuk tongo bo abose ang khnaya ang saime ni kok so tatal kok bini mo jotto tatal ko hingga bo ang thana bo thangpu bo niji no mo daga so no suyo bo daga so suri che bo kuno bo ang saime ni sawo hingga bi na bo tatal kok sibara bo tatal kok sawi bo abo haikai bihino dana dawi ano tatal bano go sitara yate pata bani ti khogoi khani wone bo boyok tong bani ti khogoi ningnai ang niji sawo ang niji ang kha saya di bayo tini kam hangkai jeng sekang songmani pore se jeng charayong songgoi chaman pore se charayong ma sayo jeng tini kortoba abo mungkhaino jeng sai ma khiu sekang hangkai chi charayong no sari nani jeng sitara saya bo sitara sakane ika ang an phun to recting khaijak sitara saban poyane ko ban kalika mokong no ngai angke media person no joto no khromo ya pharo sadik jorani ang kok thajo thani sini bukuk kosmini jungjar kosto jungjano nugoi ang tongmani ang niji bu songgoi tongo abon bagin ang bini phajingto ang kok thajo thani sanan nayom sini orendro sar bo kaisa teacher bo khoroksa rung phungnai bo wan chungnan dorkar bo khoroksa bini herbar bini school song tongnai no bahai khayei bo bukha bai sikra tongnani bahai ka asuk samung sitra no borogi sanmangka bini busa ni soman bo sin jerai busa rong no mutai busa sung sikang chawi si borong no chawi sung chawi si borong no sung
Parito kai sung no ko thango borong no mu thak kaham kai nai ko roha bai si ngam sa kai bahai ke sin songnai bukhuk jung ni bagai bo bahai ke asaka kok sitra bo bai sas mai ma tong ni ba bono bahai ke no school ni no namu sung kha bini bukha bahai ke phaika bini tong sitra no ka bo phunuk ya tini rang 50,000 chano rang 50,000 chanai ang bono dia ni si bo audio bayar khayu ni bo to saka hingga 50,000 chanai bo tomung sanma to hangkai rang sak ri sak joto bo aro tam hisa pura rang no obab khai to ni gara kun ni ba bagai phano biar khai to ni gara school bo narung nai audio no joto borong no khana to khanawi soijo khaimang gara ang ni jibo soijo khai maya abun bagai ang kok sanan bai go tangu khanai na bo audio bo tam hisa rang sak ri sak mane ni rang sak ri sak no 50,000 tamu ba rang sak ri sak khaite bo sing ko ba ebano tam khai saka bo joto sho obab si toni yapu hingga obab toni ha kai o 50,000 khai maya ne khai 50,000 maya ne bai kha audio record khai po hingga aro khai khana kabla ha 50,000 ri jesu rang ri phanche tongya tongmaya mam nung ani mama ni soman amti hin sai tong phan chi bo ke bo no ta khanari di sirim sorop kai chung o samung no ma tang nai secret corp pu mama bai tamo mayo ni kok ni bising te khai kurung lai tap tap khai 500 taka bai man tu posu no nang posu no hinai nung khai borong na ang master hiya teacher hiya sar hiya nung posu nin sago mai chamani gyan kre wan chung nai di bokro go ni ang Disikes ni bo bo hai o SMC committee bini ko bo bahai ke samung hamya hini master samung hamya tang tong tu tui bo si tongo bo parani borok ungui bo bini tomung na saiman tongo bo saiman dong bo bahai ke aro songmani ni bai go tang mangkha bo tam harok tong bo bai tam busuk harok tongui bo bahai ke aro songmani bagai bo aro hamangka o school khoroksa bo bini jungjarno sinuk tong tu disi bo bahai ke hamangka bo gyani hamangka nono wan chutai tongo bukhuk nunggo wan chutai tongo nin bo khorogo ni bini jaga nung hangka bahai ma tong khamu ni bu khabung te ma tong khamu chare na nin bo khorogo te kisa wan chuku nung kok chare nung bahai ke bo busrai bara omok bara ni bahai ke nung comment khairak abono nasik tongmaya angni jin nung pura Russia nung ya china jing sara buri nokhoroi sung tabung nin bag nung tam nung aro songgoi ma tongo nung a tabuk tongdi hinsau 11,130 jona sini সংগঠন tongo tabuk sini bukhung ni bagai sung asuk tongra ke bo sungjoto nokhonai SMC committee no angte kaisa kok sanamu sung nung SMC ing tongtei nung bono nona ni bagai kha baigo tang mangkha nini school thokda tong borda tong tamgui songja yang tongkha tamgui songja yang tongkha nung abono khai nung bono kha norma no nini school tamgui songja ya bor kore ni bagai de songya tui kore ni bagai de songya thok kore ni bagai de songya nung abono nainen dorkar nung songya chera rong masa hinsi norma no nung nini school tamung tong tam sok tong nung abo no bo khrogo wan chutai tong nini nung mohai kai kaisa khoroksa no song tong man no bini o master asuk ba ungko bini audio asuk khnai tongoi bini tomung sitra saiman tongoi nung bini phasing te baigo tang mani nin bagoi ba ang nainai tongo 11,130 jona nin bagoi tabuk basanai kom tongya sung tabuk bas asugui tongya nogo dinin simino iko yakung barkha nin bagoi kok sanani bini sini bukhungni bagai narung kosmini bagai kosmino kebo norman garak nangkai coba nangnai kes nangkai thike thinai thangnai to bosung asugi tongya hingka kosmini bagai kosmi ani bahan ani thui sungno kaisano sung 11,130 jona kosmini bagai tabuk sung asugui tongya joto rukurok je bo o master je samani asuk baji o tatar kongno kebo bukhawata na di sini mo 11,130 jona tongo sung tabu je sama kongno khunjo kande takhuk chong bukhuk chong norok jotono nasiguita tongde sin suno jotono support khaide sini mokok sung kubui sai tongo kuno tatar krei mungsa thaisa tatar kongno sung sana thangya kubui sai nu jitinai kubui sawi no sung kes bo thungnai nangkai thikai thinai thangnai chung rang kri 1 taka ne hoite 10 taka subungoi 100 taka subungoi 1000 subungoi pano ni bagai 100 200 bikha sanai pano kes thungnai ni bagai sung